Filem dimulai dengan diperlihatkan barisan kereta api sedang dalam perjalanan membawa seorang tahanan untuk dihantar ke penjara Danzali sambil dijaga ketat oleh pasukan komunis. Setelah itu, seperti episod sebelumnya, kumpulan Expendables yang diketuai Barney dan anggota pasukannya iaitu Sam, Gunner dan Ruth mendekati kereta api tersebut sambil menembaki para pasukan musuh dari helikopter. Sesaat pasukan musuh cuba memberi perlawanan dengan menembaki helikopter pasukan Expendables. Sementara menunggu pasukan musuh disapu oleh jebakan yang telah dipasang pasukan Expendables sebelumnya, Barney langsung merendahkan ketinggian helikopter sambil berlindung di belakang kereta api tersebut. Disebabkan pasukan musuh telah disapu habis oleh jebakan Expendables, terus menurunkan Sam, Gunner dan Ruth di kereta api itu untuk melepaskan tahanan yang ternyata adalah sahabat lama Barney yang bernama Snap. Setelah berhasil melepaskan Snap, mereka bertiga langsung kembali menaiki helikopter. Namun Snap yang tidak ingin terus pergi dari situ dan terlihat dari raut wajahnya seperti ingin melakukan sesuatu. Dan benar saja Snap berlari menuju ruang kendali kereta api tersebut dan membunuh pasukan musuh satu persatu. Setelah itu terus menambah kecepatan kereta api itu supaya menghancurkan gedung penjara. Dan inilah, setelah berhasil menjalankan misi, mereka mendarat di suatu tempat untuk menukar kenderaan mereka iaitu pesawat. Setelah menaiki pesawat, Snap menceritakan kisah masa lalunya kepada Ruth dan Gunner bahawasanya dulu dia ialah seorang petugas medis dan bergabung ke dalam pasukan Expendables yang baru saja beroperasi. Namun malang baginya kerana ditangkap saat melakukan misi untuk membunuh ahli politik. Sehabisnya menceritakan pengalamannya waktu dahulu sambil melihat ke arah rantai bekas anggota Expendables yang tewas dalam melakukan misi, Snap teringat dengan mereka sambil mengatakan bahawa baginya anggota Expendables yang tewas masih ada di situ dan kini mereka ada di suatu tempat, mungkin di alam barzah. Lalu mencukur janggutnya dengan belati kepunyaan Gunner. Sam yang memerhati tingkah laku Snap dari depan langsung memberitahu Barney Snap mungkin sudah gila kerana kelakuannya dari tadi terlihat pelik bin ajaib. Mendengar hal tersebut, Barney langsung mengatakan untuk tidak usah bimbang dengan Snap kerana dia sudah lama tinggal di penjara, oleh sebab itu kelakuannya seperti itu. Barney juga sempat mengatakan untuk bahagian perawatan Snap tidak perlu diragukan lagi kerana dia sangat ahli dalam bidang itu. Belum lama kemudian, Snap baru habis mencukur bulu wajahnya menghampiri Sam dan Barney sambil berterima kasih kepada Barney dan anggota Expendables kerana telah menyelamatkannya. Setelah itu, Barney menjelaskan kepada Snap untuk ikut dengan Expendables dalam melakukan misi untuk menghentikan pengedaran senjata yang diketuai Victor kerana dengar-dengar Victor akan menjual bom kepada pelanggannya di Somalia esok hari. Setibanya di Somalia, mereka semua dijemput Hal yang ditugaskan Barney untuk memata-matai pasukan musuh sebelumnya. Tanpa berlama-lama, Barney, Sam, Ruth dan Snap memasuki markas musuh dengan sembunyi-sembunyi, sedangkan Hal bersama Gunner melihat-lihat keadaan musuh dari sungai dengan menggunakan bot. Dan di sini sekali lagi Snap cuba memamerkan freestyle tanpa disadari pihak musuh untuk membuktikan kehebatan yang ia miliki, sedangkan Barney, Sam dan Ruth hanya melihat tingkah Snap sambil bersembunyi di belakang kontainer. Dan hanya beberapa detik sahaja, Snap berjaya melumpuhkan beberapa pengawal dan berhasil mengambil alih ruang kontrol. Lalu segera menaikkan kontainer setelah Barney, Sam dan Ruth masuk ke dalam sambil memandang sebuah helikopter yang mereka tunggu-tunggu iaitu Victor.
Barney melihat sosok pria yang ia kenali sebagai Victor langsung terdiam kaku. Setelah itu, Snape merasa heran melihat Barney terdiam langsung cuba melihat dengan teropong kepunyaannya yang ternyata ialah Stonebank. Tentu saja Barney sangat terkejut kala itu kerana dulu dia sudah membunuh Stone, tapi kini Stone terlihat masih bernyawa dan terlihat baik-baik saja. Barney yang masih murka kepada Stone tanpa peduli dengan musuh berhampiran langsung menembak ke arah Stone. Tapi malang bagi Expelliarmus waktu itu, Stone sempat meloloskan diri dan Expelliarmus terpaksa berjuang mati-matian untuk pergi dari sana sambil dikepung para penjahat yang terus berdatangan. Dan melihat sebuah lori ada di situ, Expelliarmus pun menaikinya. Kejar-kejaran pun terjadi. Tak lupa Barney menjemput anggota pasukannya yang berada di sungai untuk pergi dari sana. Tapi sialnya Expelliarmus yang hampir berjaya pergi dari tempat tersebut terpaksa berhenti tatkala lori yang mereka gunakan saat itu kehabisan bahan bakar. Tak lama kemudian helikopter yang dinaiki Stonebank menemui keberadaan kumpulan Expelliarmus langsung menembak dua das tembakan ke arah Hal. Tak sampai di situ saja, Stone juga menjatuhkan satu bom ke bawah dan yang terjadi akibat kejadian nahas yang menimpa Hal sebelumnya, beruntung mereka semua masih selamat waktu itu, terus menghantar Hal ke hospital untuk menerima rawatan. Sesaat Barney sedang menyendiri sambil merenung akan nasib kumpulannya, tak lama kemudian Strange yang mendapat kabar tentang Expelliarmus yang dibantai habis-habisan oleh Stone menawarkan diri kepada Barney untuk membantu membunuh Stone. Kerana Barney tidak ingin menyusahkan sahabat lamanya itu pergi tanpa meninggalkan sepatah perkataan. Barney yang baru saja keluar hospital sudah ditunggu ketua CIA yang memberikan misi untuk menghalang transaksi senjata serta menangkap Victor. Ketua CIA itu menjelaskan kepada Barney sia-sia selama ini mereka telah mengumpul serta mencari informasi tentang Victor. Namun Barney hanya sekelip mata menghancurkan segalanya. Mendengar hal tersebut, Barney langsung menjawab bahawa bos pengedar senjata yang dia lihat sebelumnya adalah Stone, bukannya Victor. Conrad Stonebanks. Tetapi ketua CIA itu yang tidak peduli dengan nama bos pengedar senjata menegaskan kepada Barney, terserahlah namanya Superman kah, Batman kah, Cicakman kah. Yang penting dia hanya tahu nama bos pengedar senjata itu ialah Victor. Setelah itu tak lupa ketua CIA tersebut memberikan kesempatan terakhir kepada Expelliarmus untuk mencari dan menangkap Stonebank kerana akibat penjualan senjata yang ia jalankan selama ini telah menimbulkan masalah kepada beberapa negara sehinggakan peperangan hampir setiap hari berlaku menewaskan banyak korban yang tak bersalah. Sebelum Barney pergi meninggalkan, ketua CIA tersebut menyuruh Barney untuk tetap tenang menjalankan misi. Relax. Barney pun What's with these guys? tanpa berlama-lama, Barney membawa 4 orang anggota kumpulannya ngopi ke kedai mamak sambil menyampaikan pesanan duka kepada anggotanya. Oleh kerana mungkin sudah tua ataupun keletihan dalam melakukan misi sehinggakan mereka semua gagal menjalankan misi sebelumnya. Oleh sebab itu, Barney menghentikan semua anggota pasukannya sambil menyuruh mereka semua untuk berehat sambil refreshing di tepi pantai. Tak lupa di situ Barney juga mengatakan bahawa dia tidak mahu kehilangan sahabat akibat melakukan misi yang berbahaya kali ini, semacam menantang mautlah. Mengetahui keputusan yang dibuat Barney saat itu, tentu saja Sam kala itu tak dapat menerimanya, apalagi dia sudah menemani Barney selama belasan tahun dalam menjalankan misi dan ia juga bersedia menanggung akibat risikonya.
Namun Barney mengatakan bahawa sekarang risikonya telah berakhir lalu segera pergi dari situ tanpa memperdulikan Sam. Di keesokan harinya, dengan berpakaian sedikit rapi, Barney pergi Las Vegas untuk menemui sahabatnya yang bernama Bona. Tujuan Barney datang menemui Bona untuk meminta bantuan kerana kini dia sudah tidak mempunyai satu orang pun anggota pasukan. Mengingat Bona memiliki beberapa orang kenalan yang ahli dalam menjalankan misi, oleh sebab itulah Barney meminta bantuan Bona untuk mencarikannya beberapa orang ahli serta masih muda untuk dijadikan anggota pasukan. Disebabkan Bona yang memang sudah lama mengetahui akan kejahatan yang dilakukan Stone selama ini mahu membantu Barney untuk mencarikan orang-orang yang dimaksud Barney untuk dijadikan pasukan Barney. Tanpa berlama-lama, Bona membawa Barney pergi ke suatu tempat yang bernama Grand Teton untuk memperlihatkan kepada Barney salah satu orang yang ia recommended untuk dijadikan anggota pasukan Barney sambil menjelaskan sedikit informasi orang tersebut yang bernama Ton. Setelah mengetahui serta melihat kebolehan Ton yang kebetulan tengah training saat itu, Barney langsung merekrutnya mengingat ia seperti tidak takut mati. Can't do that. No. Seterusnya mereka berdua pergi ke sebuah klub malam yang berada tepatnya di New York. Sesaat Bona sedang mengenalkan seorang gadis bergaun merah yang bernama Luna. Secara tiba-tiba ada pergaduhan antara satu sama lain di dalam sana. Barney yang belum mengetahui kehebatan Luna saat itu tentu saja tertanya-tanya kepada Bona di manakah orang yang ingin mereka rekrut selanjutnya. Tetapi Bona menjawab orang yang ia maksud ialah Luna sambil meminta Barney untuk bersantai seketika sambil melihat ke arah Luna yang disangka Barney seorang pelayan. Dan tiba-tiba setelah melihat kehebatan Luna, Barney pun tanpa debat mahu merekrutnya. Good. Selanjutnya mereka berdua pergi ke sebuah tapak pembinaan yang hampir selesai dibina untuk melihat keahlian orang yang hendak direkrut Barney yang bernama Philip. Yo, Felipe. Namun semasa bersembang dengan Philip, Barney terus mengajak Bona untuk segera pergi dari sana tatkala melihat Philip bersembang seperti orang setengah IQ. Semacam gila tapi sedikit sahaja. I gotta go. This is the third time this. Selanjutnya orang yang direkomen Bona kepada Barney ialah seorang tentera yang ahli menggunakan senjata bernama Marlito. Yo, Marlito. Sesaat Barney melihat kehebatan Marlito menembak waktu itu langsung merekrutnya. You'll do. Dan terakhir orang yang direkomended Bona kepada Barney adalah seorang mantan tentera laut bernama John. Walaupun Bona sempat memberitahu kepada Barney tentang sifat John yang keras kepala serta sulit diberi perintah, namun Barney tidak mempermasalahkan hal tersebut, terus merekrut John untuk bergabung ke dalam timnya. Tanpa berlama-lama, setelah selesai mengumpulkan 4 orang anggota barunya, Barney bergegas menemui ketua CIA untuk mengambil peta koordinat lokasi keberadaan Stone Bank yang diketahui berada di Bukares. Ketua CIA memberitahu dengar-dengar Stone Bank akan melakukan transaksi jual beli senjata dengan mafia Albania. Itu ketua CIA juga menjelaskan kepada Barney bahawa Barney dan kumpulannya hanya diberi masa 36 jam sahaja untuk menangkap Stone Bank hidup supaya dapat diadili atas kejahatan yang ia jalankan selama ini. Don't trash the place. Di keesokan harinya, sebelum berangkat untuk melakukan misi, kumpulan Expendables baru mempersiapkan segala perlengkapan senjata. Tak lama kemudian, 4 orang anggota lama Expendables datang untuk ikut serta dalam menjalankan misi. Mengetahui hal tersebut, Barney yang sudah membulatkan keputusannya langsung mengusir anggota lamanya dari situ. Sebelum benar-benar pergi dari situ, kumpulan lama Expendables menghampiri kumpulan baru Expendables dan langsung sempat beradu mulut. You want to dance, big guy? Amateur assholes. So, Grandpa. About to crush your windpipe. Sam yang melihat kumpulan baru tersebut banyak bacot terus memberi mereka hadiah untuk disimpan dan tiba-tiba
Akhirnya kumpulan Expendables baru berangkat dari sana serta dibantu Trace untuk menghantar Barney serta anggota barunya menuju Bukares. Semasa di tengah penerbangan, Barney melihat berkas-berkas dan maklumat lengkap tentang Stone Bank. John yang suka bertanya-tanya kebetulan melihat Barney berdiri tepat di hadapannya, langsung menanya-nanya kepada Barney tentang Stone Bank dan mengapa mereka harus menangkapnya. Tell me more about this guy we're going after. Mendengar pertanyaan dilontarkan John barusan, Barney menegaskan kepada John supaya tidak perlu mengambil tahu akan hal tersebut kerana tidak semua hal di dalam dunia ini ia mesti tahu, sambil meminta John untuk cukup mengerjakan hal dirinya sendiri sahaja kerana Barney membayar John untuk bekerja bukan bertanya. Namun John lagi dan lagi suka bertanya-tanya serta ingin tahu kepribadian orang lain, terus saja memaksa Barney untuk menyerahkan berkas maklumat lengkap Stone Bank. Mendengar pertanyaan dilontarkan John tak ada penghujungnya, Barney yang kesal terus memberikan berkas maklumat lengkap Stone Bank kepada John. Di sini kita semua pastinya akan terkejut tatkala John memeriksa berkas maklumat lengkap Stone Bank, ternyata Stone Bank ialah bekas anggota pasukan Expendables. Setibanya di ruang udara Bukares, Barney dan 4 orang anggota barunya terjun ke bawah manakala Trace menerbangkan pesawat untuk disembunyikan di tempat lain supaya tidak diketahui daripada Stone Bank dan anak buahnya. Setelah berhasil sampai di daratan, kumpulan Expendables segera menuju ibu kota Bukares untuk mendapatkan sedikit banyak informasi mengenai Stone Bank. Waktu itu mereka berlima berpecah supaya dapat mengumpul informasi Stone Bank tanpa diketahui oleh anak buah serta pengawal Stone Bank yang berada di sana sedang menunggu kehadiran Stone Bank. Tak lama kemudian, setibanya Stone Bank di sekitar sana, Ton langsung mengambil beberapa gambar Stone Bank dan pengawal yang menjaganya. Is that like a vanilla latte or something? Sedangkan Luna dan Marlito berakting membuat sedikit kericuhan untuk melihat seberapa ketatkah keamanan para pengawal Stone Bank. Selesai menggali informasi, kumpulan Expendables langsung menyusun strategi untuk menculik Stone Bank. Di sini ketika 4 orang anak buah Barney mendengar rencana yang Barney susun, mereka tidak menyetujuinya dan memilih rencana lain, iaitu dengan cara menyusup masuk secara senyap-senyap. Mula Ton akan meretas server keamanan serta mematikan sensor gerakan. Setelah itu menukar tampilan layar CCTV palsu untuk mengelabui pihak musuh. Selepas itu baru mereka masuk ke dalam hotel tempat pertemuan Stone Bank yang akan melakukan transaksi. Let's go. Di malam harinya misi pun dilakukan. Sewaktu Stone Bank masuk ke dalam hotel, kumpulan Expendables bergerak menuju posisi mereka yang telah direncanakan sebelumnya. Luna dan Barney masuk ke hotel menggunakan jalan bawah tanah. Setelah itu, Ton memerhati sekeliling hotel dari udara dengan menggunakan drone serta meretas sistem keamanan hotel, sedangkan John dan Marlito menunggu aba-aba dari Ton untuk masuk ke dalam hotel. Good luck, boys. Tak lama kemudian pelanggan Stone Bank tiba di hotel. Ton langsung mengabarkan kepada Barney dan anggota lainnya untuk menyiapkan posisi mereka dengan segera. Setelah Expendables berada tepat di posisi masing-masing, mereka bersiap-siap untuk menangkap Stone Bank. Ton langsung mematikan lampu di dalam hotel tersebut dan yang terjadi... Sudah pasti Stone Bank yang panik kala itu melarikan diri dari sana. Namun ia membuka pintu keluar satu persatu tak bisa dibuka kerana telah dikunci oleh Ton. Di situ Ton sengaja membuka satu pintu keluar untuk Stone Bank gunakan. Setelah Stone Bank memasuki perangkap yang telah dibuat, Ton langsung mengabarkan kepada Luna untuk melakukan. Barney Ross as well. Dan benar saja tak perlu waktu lama untuk mereka melakukan misi itu sehingga akan berjalan dengan lancar.
Barney yang salut atas kerja anggota barunya yang berhasil menjalankan misi tanpa ada sedikit pun halangan memuji mereka. Setelah itu menghubungi Trent untuk menyiapkan pesawat dengan segera kerana Barney dan anggotanya sedang on the way serta membawa Stonebank yang berhasil mereka tangkap saat itu. Tak lama kemudian Stonebank terus sedar dari pingsannya. Barney terus menghecot wajahnya. Setelah itu baru diketahui dulu Stonebank adalah sahabat lama Barney yang membangun Expendables bersama-sama. Tapi sayang Stonebank memilih jalan yang salah dengan cara menjual senjata kepada orang di mana-mana sehingga akan menimbulkan banyak peperangan di mana-mana. Kerana hal tersebutlah Barney menembak Stonebank 2 kali di bahagian perut yang disangka Barney Stone sudah mati, tapi waktu itu ternyata Stone menggunakan baju jaket pelindung. Dan tak pandai jeranya Stonebank saat itu cuba memanas-manaskan Barney dengan cara mengungkit anggota Expendables yang banyak tewas dipimpin Barney semasa melakukan misi. All dead. Barney yang terasa dengan kata-kata Stonebank kala itu sangat murka sehinggakan ia ingin menghabiskan nyawa Stonebank dan kericuhan pun sempat terjadi. Dan tanpa diduga kumpulan Expendables Stonebank hanya sengaja memancing kericuhan supaya ia dapat menekan tombol jamnya yang terus mengaktifkan GPS sehinggakan keberadaan mereka semua dapat ditemui oleh anak buah Stonebank. Dan tiba-tiba akibat insiden yang berlaku, Barney yang jatuh di sungai serta disapu arus deras membuatnya pingsan kerana kepalanya terhantuk di batu besar. Sedangkan 4 orang anggota baru Expendables pingsan, sudah pasti Stonebank menyandera semua anggota baru Expendables. Setelah itu, sebelum beredar dari sana, Stonebank menyuruh anak buahnya untuk pergi memeriksa sungai untuk memastikan Barney benar-benar tewas. Di keesokan harinya, 4 ekor monyet Stonebank berhasil menemukan Barney di tepi sungai. Lalu segera mengabarkan kepada Stonebank, tapi tiba-tiba dan Barney seorang diri berhasil melumpuhkan 4 ekor monyet peliharaan Stonebank dan segera pergi menemui Trent di lapangan pesawat. It's gonna get worse. Di pesawat, Trent menunjukkan video kepada Barney tentang keadaan 4 orang anggota Expendables yang ia terima dari Stonebank. Dan Barney hanya diberi masa 48 jam sahaja untuk menyelamatkan anggota barunya itu. Setelah melihat video dari Stonebank, Barney dengan segera menghantar Trent. Awalnya Barney berencana ingin mendatangi Stonebank seorang diri dengan perlengkapan senjata yang ia siapkan. Namun tak lama kemudian Philip tiba-tiba muncul di hadapan Barney sambil menjelaskan bahawa ia orang yang good melakukan misi serta mempunyai ingatan yang bagus kepada Barney dan ayat-ayat memujuk Barney lain sebagainya. Good. Very good. You know, good memory. Afraid of. Dan benar saja Barney yang termakan rayuan Philip pun langsung menerimanya untuk ikut menjalankan misi. On the plane, go-go. Tak sampai di situ sahaja ketika Barney ingin menerbangkan pesawat, kumpulan Expendables lama mendengar kabar dari Trent sebelumnya menghalang laluan pesawat Barney serta berpakaian lengkap dengan senjata. Memandangkan Barney yang masih kekurangan anggota pasukannya kala itu langsung menyuruh anggota lamanya untuk naik ke pesawat untuk ikut melakukan misi. Come on! Dan tak lupa Barney meminta Philip untuk duduk di belakang kerana Sam lah yang akan duduk di sebelahnya seperti sebelum-sebelumnya. Tak lama setelah itu, ketua CIA menghubungi Barney untuk memberitahu informasi tentang Stonebank yang sedang berada di markas militer tepatnya di Afghanistan. They're in Afghanistan. Di situ tak lupa juga ketua CIA memperingatkan Barney tentang menangkap Stonebank dengan keadaan yang masih bernyawa. We need them alive. Tetapi Barney yang sakit hati kepada Stonebank hanya meletakkan panggilan dari ketua CIA tanpa mengucap sepatah perkataan pun.
Ketua CIA yang mengetahui akan Barney yang pasti membunuh Stonebank juga turut mempersiapkan perlengkapan untuk turun padang serta membawa Trance dan Yin Yang yang kini sudah bekerja untuk Trance, kerana sebelumnya Yin Yang bekerja dengan kumpulan Expendables, namun Yin Yang mengetahui bayaran dari Trance sangatlah mahal, sudah tentu Yin Yang memilih untuk bekerja dengan Trance. Singkat kisah, Barney dan anggotanya yang sudah mendarat di perhutanan Afghanistan pergi ke lokasi keberadaan Stonebank. Di perjalanan, kumpulan Expendables menemui sebuah gedung yang terbengkalai dan tidak terlihat satu orang pun di sekitar gedung tersebut. Kerana curiga, Barney cuba meneropong ke arah bangunan tersebut dengan menggunakan teropong ajaibnya dan langsung menemui 4 orang ahli kumpulannya yang disandera berada dalam gedung itu di tingkat 8. Tanpa membuang masa, Barney dan anggotanya langsung memasuki gedung tersebut dan terus menaiki anak tangga satu persatu dengan berhati-hati sehingga tibanya di lantai 8 tanpa ada sedikit pun rintangan. Dengan mudahnya Barney dan anggotanya menemukan serta melepaskan 4 orang anggota Expendables. Ketika Barney berhasil melepaskan kumpulan barunya itu, secara tiba-tiba TV yang ada di sana menyala dengan sendiri lalu menunjukkan wajah Stonebank sedang live TikTok sambil memberi amaran kepada Barney dan anggota Expendables untuk berhati-hati kerana gedung tersebut telah dipasang bom oleh Stonebank dan dengan dipastikan penuhnya bom di dalam sana yang akan meledak dalam masa 45 saat. Barney dan semua anggotanya harus keluar dari gedung itu secepat mungkin. Terlihat dari semua wajah anggota Expendables telah pasrah waktu itu. Namun beruntung mereka semua mendapat secercah harapan dari Tone yang ahli dalam bidang meretas, langsung mengambil alat canggih yang berada di pergelangan tangan gunner. Lalu dengan segera meretas kod untuk memblok sinyal dari bom itu, dan yang terjadi adalah I can do it. Come on, dude. Got it! beruntung sesaat bom akan meledak, Tone berjaya memblok sinyal bom tersebut. Oleh kerana bom tersebut gagal meledak, Stonebank langsung mengarahkan pasukan tentera Afghanistan untuk menuju ke lokasi gedung tempat keberadaan Expendables berada untuk membunuh semua anggota Expendables. Sebelum memulai peperangan, Barney meminta anggotanya untuk berpecah kerana musuh pasti mengepung mereka dari semua penjuru gedung. Musuh yang menyerang menggunakan tank saat itu membuat Barney dan anggotanya kesusahan untuk melakukan perlawanan. Sesaat Barney ingin ditembak oleh helikopter pasukan musuh, beruntung ketua CIA tiba di sana untuk membantu kumpulan Expendables bersama Trance dan Yin Yang. Sedangkan John melihat pasukan musuh ada yang menunggangi motosikal kala itu, langsung cuba mengambil secara paksa dan langsung menunggangi motosikal tersebut untuk menyerang musuh yang berada di luar serta melakukan. Pada masa bersamaan, ketua CIA dan Trance serta Yin Yang berhasil menghancurkan beberapa helikopter pihak musuh. Melihat pasukan musuh semakin lama semakin banyak yang berdatangan, Barney meminta ketua CIA untuk menjemputnya serta kumpulan Expendables di atas gedung. Go! Tanpa berlama-lama, setibanya di atas gedung, ketua CIA menyuruh Trance dan Yin Yang untuk menghabiskan belasan pasukan musuh yang berada di atas gedung itu. Sementara menunggu kumpulan Expendables yang akan tiba tak lama lagi. Dan benar saja, belum lama kemudian semua anggota pasukan Expendables sudah berada di atas gedung dan terus menaiki helikopter satu persatu. Sedangkan Barney yang baru saja habis memeriksa anggotanya untuk memastikan tidak ada seorang pun anggotanya yang tertinggal saat itu tiba-tiba dikejutkan dengan kedatangan Stonebank lalu menembaknya.
Beruntung Barney yang menggunakan baju pelindung waktu itu tidak terluka. Sambil menghampiri Stonebank meminta Barney melepaskan baju besi yang Barney gunakan serta menjatuhkan semua senjata sambil menodongkan pistol ke arah Barney. Setelah Barney menuruti keinginan Stonebank dan yang terjadi, pertarungan secara ayam jantan pun terjadi. Pada masa bersamaan semua kumpulan Expendable sudah berhasil menaiki pesawat waktu itu sambil menunggu kehadiran Barney. Barney yang pada akhirnya berhasil mengalahkan Stonebank saat itu langsung membunuhnya tanpa ia peduli dengan perintah dari CIA untuk menangkap Stonebank hidup-hidup. Oleh kerana gedung tersebut akan meledak dalam beberapa saat lagi, ketua CIA ingin menerbangkan pesawat. Tapi Barney yang baru selesai bertarung dengan Stonebank dan baru sampai di atas gedung terus berlari secepat mungkin menuju helikopter. Beruntungnya Barney yang sempat-sempat memegang tali yang bergelantungan dari helikopter tersebut tidak jadi untuk meninggoy, sehingga kan membuat semua orang yang berada dalam helikopter tersebut bahagia apabila mengetahui Barney terlihat baik-baik saja. Dan film pun tamat. Seperti biasa, jika kalian suka video ini, jangan lupa untuk share dengan rakan-rakan korang supaya mereka terhibur seperti anda juga terhibur dengan video ini. Sampai di sini saja, jumpa di video selanjutnya.